March thla ni 29 kan nu bupi he hmunkhat in Baibal Thiang kan ruahṭi dingmi cu Isaiah 42 cang khatnak in cang ruk tiang. Thawngṭha bia kan rel dingmi cu Johan 12 cang khat in cang 11 chung tiang si lai. Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin ah kan Laitlang ah i khua a sami fanu fapa kan si ah ramchung ramleng ka kip ah ummi hmun kip ah ummi nan si ah nihin ah kan Kawlram pumpi thawngpang kan theih i fiang tein hmu cio a si. Minung tampi thisen a luang i nihin ah minung tampi thlalau in thinphan thlalau in kan um. Lungretheih awlokchong in kan um i kan Kawlrampi zeidah law lai tiah lungrethei le awlokchong in kan um lio ah khan vawlei lei sinak lawngte kan ruah lio ahcun kan thil a rit ngaingai i kan tha a ba ngaingai. Sihmanhsehlaw nihin i kan Baibal Cathiang kan theimi he pehtlai in kan pumsa nunnak caah siseh, kan thlarau nunnak caah siseh, kan rampi caah siseh, thazaang vun la ṭhan tuah usih ti kha kan Baibal Cathiang he pehtlai in sawm kan duh hna. Nihin kan Baibal Cathiang ah a langhtermi ahcun Bawipa sal tiah a ti. Bawipa nih a thimmi hi vawlei ah amah nih a thlahmi a riantuantu rianṭuantu pasal ṭha kong cu hitihin a chim. Bawipa nih aa thawh i, Hi ka sal hi ka domhtlaimi ka sal a si, ka thimmi, a cung i ka lung a tling ngaingaimi a si, a ti. Amah cu ka ṭhawnnak in ka khahter i miphun vialte cungah khan dinnak a hmunter lai, a ti. Dinnak kha a tlunter lai, a au a khuang lai lo, zatlang lam ah khan thang urmar in bia a chim lai lo, a ti. A derthawmmi hna kha nem tein a hnem hna lai. Bawmtu a ngei lomi vialte hna kha Thazaang thar a pek hna lai. A hmunmi dinnak kha mi vialte cungah khan a tlunter lai a ti. Nihin ah mah cucu Pathian nih a rak thlami a sal nih miphun vialte sinah tlukruang tein a pek dingmi ṭhatnak a si. Nihin vawlei uktu tampi hna an ṭhat ṭhat lonak kong cu cu he pehtlaih in hmuh khawh a si. Dinnak in mi an uk maw? A derthawmmi cungah zangfahnak lungthin an ngei maw? Bawmchan a herhmi cungah mi kha an bawmchan hna maw? Timi kha nihin kan Baibal Cathiang nih a vun fianter. Cun a rianṭuanmi cungah khan zeiti hmanh a lung a dong lai lo i a tha a chia lai lo a ti. Vawlei cungah hi dinnak kha a a hmunter lai i lamhla pipi a ummi a mi miphun tampi hna nih khan amah cawnpiaknak kha ngang ngan ngai in an hngak ko ee a ti. Zeicah miphun tampi lamhla ummi hna zong nih khin cu cawnpiaknak cu an duh ti ahcun a cawnpiaknak cu nunnak taktak a si i damnak a si ti kha an hmuh caah an theih caah a si. Cun Pathian nih hin van le vawlei hi a ser dih hna i a sam dih hna. Vawlei i cung i a ummi thingkung le saram vialte hna le thil sermi tizul ngacel tiang ah khan Bawipa nih a sermi an si ko. Cu vawlei cung ummi vialte nunnak thaw a ngeimi an si, a thaw a ngei lomi an si zongah khan Pathian nih a sermi an si. Mah vialte ca khan Bawipa nih a sal kha a thlahmi a si. Vawlei cungah hin mah dinnak a lennak hnga caah khan Bawipa Pathian nih cun a sal kha a rak thlah i amah nih cun hi vawlei cu ṭhawnnak in a pen lai a ti. Cucaah cun amah nih hi vawlei a rat tikah cu hmunhma a phak tikah mi tampi khua a hmu lomi kha khuaceunak a pek hna lai i a holh kho lomi kha a holhter hna lai i muinak thawng chung ummi zong kha a luatter dih hna lai ti kha a rak chim. Mah nunnak te cu mi tampi nih kan duh i kan herh i kan nunnak nih a hlammi a si. Tuni tuni ah hin ah minung tampi hna kan nunnak i kan duh bikmi cu cu nunnak cu a si. Ding te tluk ruang tein kan zapi tein vawlei ah khuasak le tlawnlen um kha a biapi tuk i kan hmumi a si. Cucaah cu Pathian nih cun mah a salpa kha a vun thlah i cu a salpa nih cun cu nunnak cu mi kip sinah khan a pek hna lai ti kha nihin ah kan hmuh. Salm caṭialtu pa nih cun Bawipa cu ka ceunak le ka khamtu a si, ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Miṭhalo nih khan asilole ralkap bu ngan pipi hna nih khan ka kul hna hmanh selaw ka thin a phang lai lo. Ka ral nih khan ka do hna hmanh selaw ka ṭih lai lo. Zeicahtiah cun Pathian cu ka lei ah a ṭang ti kha ka theih caah amah cu kaa bochan ṭhiamṭhiam ko lai. Amah cu ka zum ko lai ti kha si. Cun Bawipa cu keimah ca lawng si loin keimah sin lawng si loin mah Bawipa nih a thlahmi a salpa hmang in a rianṭuannak le Bawipa i a ṭhawn a thil ti khawhnak vialte cu a ti. Bawi a mi hna cungah khan ka hmuh hrimhrim lai ti zong hi ka zum ee a ti. Cucaah cu Bawipa cu i bochan u law zumhnak ngei ko u, nan lung dong hlah seh. Bawipa cu nan nunnak dihlak in i bochan u tiah Salm caṭialtu pa nih cun a kan ti. Nihin ah vawlei mi kan si caah kan tonmi thil tampi nihin ah thi le lonak, ngaihchiatnak, tlaihkhinak, thongthlaknak, hremnak phun zakip kan ton. Taksa lei in kan tonmi thil lawng si lo thlarau lei in Pathian bia thei kho lonak, Pathian bia hmu kho lonak, Pathian lei ah thazaang i lak khawh lonak tampi thlarau ral a tongmi kan si. Asinain mah fale kan si lio te ah khan kanmah lawng kan si lo ti cu amah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cucaah kan sin a thlami a sal ṭha bikmi Bawipa sal cu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha a kan chimtu le a kan tlantu a si. Cu amah a rat tikah cun a ti tikah amah a cohlangmi pawl hna le amah an sinah hmunhma a lak cangmi hna nunnak chungah cun taksa lei in damnak, thlarau lei in lawmhnak, hnangamnak, hlan ahcun amah hmu khawh lonak, amah theih khawh lonak a rak ngeimi minung hna zong kha atu ah cu amah cu an hmu cang i ka khamtu a si, a ka tlantu si tiah an theih khawh. Hlan ah thil a rak ritmi, a phol a rak ritmi, a lungre a rak theimi kha nihin ahcun aa lawm kho cang i nihin ahcun amah sinah hnangamnak kan hmu cang. Thawngṭha kan theimi cu zeidah a chim? Lanhtak Puai hlan niruk ah khan a ti. Jesuh nih Bethany khua ah khan a va tlawn hna. Cuka ah cun thihnak in a rak thawhtermi Lazaru te khua a si i Lazaru le a farle Martha, Mary hna sinah khin aa ṭhum i cuka ah cun zanriah zong kha an serpiak i a ei a ding i maka cun a um ti kha kan hmu. I mah Jesuh Khrih maka a va phak tikah khan amah lawng si lo a zultu hna he an kal i cu khua chung an vun luh an um ah khan inn chung ah rawl an ei lio bak ah khan Mary nih zihmui mansang ngaimi kha a lak i a ke ah khan a toi i a sam in a hnawhpiak a ti. Cu tikah makai ummi zultu hna kan le a cheukhat nih a hmumi hna nih zia mah zihmui khar mansang ngaingaimi a si ṭung. Ziah mah mi nu nih hin mah zihmui kha a sawksam dih a paam tuk lo maw ti kha si. An lakah aa tel vemi Judah Iskariot nih khan mah zihmui kha 300 in cawkmi a rak si i 300 man a si 300 in zuar ṭhan hna selaw misifak bawm hna selaw a ṭha deuh ngai lo maw? Hi thil tuahnak hi santlai ṭung lo tiah a ti. Mah an ruahnak le an lungput kha Jesuh nih a theih tikah minu hna nan hnokmi cu ngol cang u. Minu nih a tuahmi hi thil ṭha ngaingai a si. Ka ruak vuinak caan ah a ka tuahmi a si. Ziah sifak cu nan sinah zungzal an um ko ṭung tiah Bawi Jesuh nih khin a ti hna ti. Cun a rat a tang ah khan Judah mi tampi hna nih Jesuh kha mah Lazaru te inn ah a um ti kha an thei tikah an rak par pan dul lulmal he tiah an rak chuak ti. Amah Jesuh a um ti lawng si loin Lazaru thihnak in a tho ṭhan timi zong kha an thei tikah amah Lazaru hrimhrim zong kha hmuh an duh. Cun mah Lazaru hi thihnak a tho ṭhan tikah minung tampi a chimmi bia ruangah khan Judah mi tampi hna nih khan an hruaitu hna kha an chuahtak hna i Jesuh kha an zumh ti zong kha nihin Baibal Cathiang ah a langhter. Cucaah Jesuh Khrih kong ah khan Lazaru nih a chimmi bia zong nih khan minung tampi kha an zum ti tiang zong kha kan hmuh tikah Jesuh sinah an ra ti kha kan hmuh. Bawipa Jesuh Khrih nih Martha a tuahmi thil kha nihin ah a thihnak dingah vuinak caah a tuah a tuahmi thil kha hi a tuahmi thil hi hmailei chan tampi tiang zongah chim zungzal a si lai tiah a rak ti. I kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah kan caah khamnak rianṭuan dingah hi vawlei a rat lio ah hin amah nih a tawnmi thil tampi kha nihin ah kan thei ṭhan i mah Bawipa Jesuh Khrih khamhnak rianṭuannak ah hin minung cheukhat nih cun amah tha duhnak, hraw duhnak, amah tlaih khawhnak lam lawng kha nihin ah an ruah. Mah ca khan mah Bawipa Jesuh Khrih tlaih lawng hmanh si loin Lazaru tiang zong kha va tlaih chih in thah an tim ti tiang zong kha nihin kan Baibal Cathiang nih cun a langhter. Cucaah dawtmi nu le pa hna nihin ni ah Bawipa sal Bawipa nih a sal vawlei ah a vun thlah tikah hin minung lei in kan ruah si cun dinnak a hmunter lai a chat amah a rat tikah cun micaw nih khua an hmu lai kebei nih an pek an hlor lai tiin a chim. Mah cu minung tampi hna nih an co i an hmuh an nunpi. Sihmanhsehlaw cu lakah cun mah nunnak a co kho lomi Bawipa Jesuh Khrih thah duhnak lungput hrem duhnak lungput a ngeimi zong kha kapkhat lei in tampi an um ṭhan. Asinain kan Baibal Cathiang nih nihin a langhter duh bikmi pakhat cu zeidah a si? Cu Bawipa salpa a rat tikah cun bawmtu a ngei lomi nih kha a bawm hna lai. Chantu a ngei lomi kha a chan hna lai. Amah thongmi kip sinah khan ceunak kha a tlung cang lai. Amah thawngin miphun kip sinah biakamnak ser a si lai. Amah thawngin mi vialte cu ṭhawnnak an hmu lai ti kha si. Cucan hi ni caan ah kanmah Khrihfa zumtu vialte hna nih Bawipa Jesuh nih a rak phormi ṭhawnnak, ceunak, luatnak kan hmumi hi mi vanṭha tuk kan si ti kha nihin ah i thei ṭhan u sih. Khrihfa kan simi man a ngeimi le Khrihfa kan sitnak ah a sunglawi bikmi nihin ah Bawipa nih a kan pekmi nunnak kan ngei hi a si. Vawlei mi tampi nih an hmu kho lomi le an kawl lengmang i an thei kho lomi le an hngal kho lomi kha nihin nangmah le keimah sifak santlai lo te zei si lomi hna zong nih kan hmuh khawhmi cu Bawipa nih a kan dawt tuk caah a si ti kha nihin ah kan Baibal Cathiang nih a langhter. Cucaah cu Pathian dawtnak taktak cu theih na duh si ahcun nuhmeinu sinah kan va hal tuah ti tiang zong kha an chim tawnmi a si. Cu ruangah cun nihin ni ah kan Baibal Cathiang nih Bawipa Jesuh Khrih cu kan caah vawlei ah Pathian nih a vun thlah i kannih a derthawmmi le a ṭap a hrammi hna, a lungre a theimi le orlawkchongmi a thil a ritmi vialte hna chanchuahtu le tlantu le bawmtu hnemtu dingah a kan pek cang. Cucaah cu kannih nih lungrethei le orlawkchong le chung sivang um ti loin kannih a kan chanchuahtu, a kan khamtu le a kan bawmtu, a kan ṭanpitu Bawipa kan ngei ti kha nihin ah kan hnangamnak le kan lawmnak sang bik a si ko lai. Cucaah cun nihin ni kan theimi thawngṭha bia Bawipa nih a kan pekmi sal Bawipa nih kan ca rak thlami Bawipa Jesuh Khrih kan caah nunnak damnak a kan petu Bawipa hi a hnuzul in ama caah rian ṭha ṭuan khomi fanu fapa si i zuam hram ko u si ti kha nihin ah sawm a kan duhmi a si.